Larg mo lame. Lafami morisien, bon dimans a zot tou. Lil Moris, ki viv dan Moris, me osi plis a bann seki'nn kit nou pei pou al viv ayer, e boukou parmi zot, bizin dir, parski nou ego personel parfwa inn mont plis ki boukou zafer. Nou tou pe galoup deryer enn bann rev ki parfwa pa pou nou. Me kan nou galoup sertin sa bann rev, sirtou kan nou trouv dan Moris bann piblisite, bann vila ki vande kot nou lor nou later apartir 5 milion dolar, 10 milion dolar, 30 milion dolar, hein, vila a vann a Moris a 20 milion de dolar. Kan ou miltipliye 20 milion de dolar an roupi, ou imazinn ou kel e lavaler marsann de 20 milion de dolar pou enn bann vila ki vande dan nou later. Zordi, sipozeman nou, kan mo ekoute avek bann depite, minis, ki koz nou, Moris, as one people, as one nation in peace, justice and liberty. Kan mo trouv sertin minis ki'nn travay pandan 40 bann ane, gagn bann tit de sipa ki gran, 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 gran eti, bann tit ki donn zot, koumadir, enn sertifika pou dan zot miray, pou sipozeman zot travay ki zot inn fer pou zot pei. Me mo pou montre zot rezilta travay de bann politisien ki'nn fer lapolitik depi nou lindepandans Lil Moris. An se moman, ou kapav trouv mwa antoure de pie. Mo dan enn landrwa ki'nn ekrir listwar Losean Indien. Mo pa pe koz listwar de Lil Moris. Mo dan enn landrwa ki'nn ekrir listwar de Losean Indien. Konesan ke not pei ete le kapital de Losean Indien pou pandan 300 bann ane listwar ki nou napa koze. Nou pei ti pe kontrol Losean Indien pandan 300 bann ane ki nou pa koz ditou. Le kapital de Losean Indien, ler nou gagn le tit de lakle de Losean Indien, ler nou gagn le tit di perl de Losean Indien, se pa depi 1968, kouma bann dimoun rod fer ou pretann. Se depi bann lane 1700. Lekontrer, si nou retourn depi lane 1700, wi, avek tou seki ti ena kom listwar ki ti'nn pase kot nou, lesklav, ki nou ti ena tandans napa koze, me sa enn lot koze. Me la selman mo pe fer sa video la, mo kone kot mo ete la, ena enn pake dimoun pa kontan mwa. E mo kone ki ena boukou dimoun inn met mo latet apri kot mo ete la. Mo pa kone taler mo pou kapav gagn bate ouswa, parski sa bann menas la mo'nn fini gagne. Parski sertin dimoun panse ki mo pou al telefonn Misie Tambi, pou al donn sertin linformasion lor sertin dimoun, koumadir mo mank rol. Mo pou montre zot larealite sa landrwa kot mo pou montre zot la, la. Me kouma mo koumans sa larealite la, mo anvi ki ou pran enn moman datansion, de refleksion, e reflesi bien lor seki mo pou dir ou, parski seki mo pou montre ou la, nou tou problem la. Pena enn ki pa pou kapav dir ki mo pa partisip dan sa problem la. Fode pa ki ou dir ki ou pli bon ki lezot. Fode pa ki dir ki mwa mo pa fer sa, lot la fer sa, parski si ou pa fer sa, ou kelkepar ou pe toler li. Korek? Mo pe redir ou, si ou pou dir mwa ki, e, pa mwa sa, lot la sa, parski nou gagn tandans toultan, koumadir, wa, be sa, tel dimoun ki koumsa, tel group dimoun ki koumsa, tel sosiete ki koumsa, tel etnik ki koumsa. Mo pa la pou vinn blam personn. Mo la pou, koumadir, sey revey ou konsians de nou realite. Larealite lavi morisienn, an 58 an dindepandans, kot nou'nn arive. Parski nou'nn gagn enn defo dedikasion. Ena sertin verb mem ki nou ankor servi, taler mo pey twa kouma blan. Mwa, mo'nn rod konpran kouma sa verb la inn sorti. Taler mo pey twa kouma enn blan taler. E pa pey dimoun pou fer sa. Ofet, nou'nn grandi dan sa sosiete kasteis, kot toultan nou'nn gagn ou sikse fer ou gagn dimoun travay pou ou. E lerla ou atann toultan ki dimoun fer pou ou. Me ou pa kapav fer pou oumem. Ou pa responsab ou prop lekor. Ou ledikasion, sipozeman, se le sikse. Kan ou'nn ariv la, la, ou pa gagn traka, kan ou ena kas, ou gagn traka lezot ki kapav fer. Mo kapav pey dimoun pou fer sa, mwa. E sa enn pli gro defo ki nou ena kot nou zordi. Korek? Ekout mwa bien seki mo pou dir ou, parski sa landrwa kot mo ete la, mo kapav dir ou ki li mwa, ki li mo ti frer, ki li lezot dimoun dan landrwa, mo kone ki ena boukou lazourne kot ena sertin kouma nou ki konsian, inn organiz bann zourne netwayaz. Pa mo tousel, mo pa pou vant mo tousel, mwa mo'nn fer de la. De mo'nn fer isi, ou kapav dir ki mo pa'nn fer plis. De mo'nn fer dan sa mem landrwa la. Netwaye, sansibilizasion, koze tou. De mo'nn fer kot mo ete la. Mo konn lezot dimoun, dou mo ti frer, dan vilaz, mo kone ena bann lezot ankor ki pou rekonet zot mem, ki'nn vinn la, rekonet ki zot inn vinn netway sa baz la. Sa baz la, ena enn mister osi ki pe pase, boukou lespas dan Moris, nou pe gagn erozion, disab pe ale, isi lekontrer, disab pe vini, pa ti ena laplaz, finalman gagn laplaz tou. Ale, mo pa pou kontign koze, les mo montre ou avan tou kot sa bann Olande ti vinn ranpli dilo dou dan Moris, pou, koumadir, zot gagn dilo pou al explwat tou seki apel l'Indian Ocean. Sa baz la apel Trou d'Eau Douce. Sa dilo ki devan ou la, enn dilo dou sa. Dan mo lanfans, mwa, mo ti vinn lak kamaron ladan, zot kone? Mo ti vinn lak kamaron. Be zordi, pa bann la pa vinn lak kamaron isi. Zordi, get ki zot vinn fer isi. Ou vini la. Mo vinn fer enn ti balad, mo amenn mo bann zanfan la, lor laplaz, mo kapav dir ou. Sanse mo amenn mo bann zanfan kot papa inn grandi. Sanse mo amenn mo bann zanfan vinn zwe dan mem laz ki zot ti ena, mo mama ti pe lav linz la. Mo granmer ti pe lav linz la. Boukou matant, matant la, mo kone ti pe lav linz dan sa kanal la, la. Zordi, gete ki to trouve kouma to vinn la. Kouma to vinn la, get ki to trouve. E ou kone ki mo dan enn landrwa touristik, ki enn landrwa ki dan sa landrwa ki mo ete la, tou touris, nou va dir si ena 100 touris dan Moris, 90 pou vinn la. Korek? Si ena 100 touris dan Moris, 90 pou vinn la. Sa landrwa la, li se enn landrwa istorik sa, si nou ti konn restor li. Mo montre zot enn tigit dan ki kondision ou pei ete, sirtou bann Morisien ki napa Moris ki deor. Mo anvi invit zot parski mo'nn fer boukou propozision pou ki tir sa bann problem la. Enn problem regle sa, hein? Avek enn bon volonte politik, li posib. Mo redir ou, pou mwa, mo panse inn ariv enn ler pou aret avoy bann zenn dan prizon pou enn poulia. Mo panse ki ena enn manier ki nou kapav fer bann zenn dan plas ki al dan prizon akoz inpe ganja, ouswa bann deli tre miner, ti kapav avoy zot fer bann resoursman, koumadir, netwayaz, me anmemtan sa baz la, la, so linportans ki li ena pou nou losean ek nou lagon, li inportan terib, parski avan ou kone ki kantite pie mangrov ti ena kot mo ete la, la. Pou dimoun ki kone, kone, mangrov plin la. Kare restore so bann mangrov, kouma li ti ete avan. Sa bann lakoklis la bizin la mem li, li bizin la parski lakoklis li parey kouma matla toultan. Mo pe dir ou, mo pe dir ou, sorry, mo pou amenn ou, mo pou montre ou la. Ou mem ou pou gagn sok kan ou trouve kot ou ete tou la. Tchombo! Reste, reste, ou trouve kalite sinema mo pe bizin fer, mo retourn dan mo lanfans. Sa se la kot mo ete la, bann frer. Mo pou montre ou disab. Sa disab la pa ti ena avan sa. Ou kone? Kot mo ete la, ti ena bann basin la. Gro, gro basin. Pe dir ou la, pou vinn kot mo ete, ti bizin pas dan basin, ti ena enn larivier dilo dou la. Larivier dilo dou, tou inn bouse aster la. Inn vinn enn laplaz. Pou bann dimoun ki pa kone, lontan la kot mo ete la, mo ti dan dilo la. Get sa baz la, frer. Sa mem ki apel Trou d'Eau Douce la, sa. Reka. Tann mo pou montre ou enn ti balad la. Mo pou fer enn balad ar ou, ou mem ou pou gagn sok. Sa se mo landrwa kot mo'nn grandi. La kot mo ete la, kot mo pe diboute, enn moman mo lavi pa ti ena pie la, pa kapav deboute la, pa vremem. Ti ankor zanfan petet. Me mo kapav dir ou, ki la kot mo ete la, lontan bel bel naze ti pe naze la, la. Korek. Kan mo vinn la zordi, mo trouv sa pei la pe vinn kouma li ete la, aster la. Li kas mo nisa. Sirtou kan mo vinn la, pa deranz mwa ki, koumadir, ou vinn kas enn poz. Me frer, ki leta despri nou ete, Morisien, pou ki, kanmem, non, kouma nou bizin koze, twa? Ki langaz ou bizin koz ar dimoun? Kan inn gagn de zour, ki ou ti pe dir? As one people, as one nation, in peace, justice and liberty. Ah, li tousi, Mazalen, apre kwa? Li fini fer fet, be bouli dan salte kousem. Valer. Be, what the hell? Kot nou pe viv, twa? Ki sa ki apel sanzman? Sa ki nou apel lindepandans? Non, sa. Bon, be koz enn kou, ou mem, fer mwa konpran. Kouma mo bizin koz ar dimoun pou ki nou realize seki nou pe fer lor nou later mama? Hein? Non, seryeman, kouma mo bizin koze? Ki bizin dir? Ki bizin explik dimoun? Kouma pou koz ar dimoun pou fer konpran ki nou pe al aladeriv, ki nou dan perdision? Me si zordi sa koumsa, be mo piti ena 5 an, kan li pou ena 25 an, li kouma li pou ete isi? Mo poz ou lakestion, si mo zanfan zordi ena 5 an, nou'nn ariv dan sa staz la, me kan mo zanfan pou ena 25 an, kouma isi pou ete dapre ou? Me ki nou pe fer pou sey inove tousala? Ki nou pe fer pou nou sey revey sertin konsians? Pa dir ki pa seye, mo'nn seye, mo pe seye, mo ankor pe seye, pa'nn aret seye, ankor pe fer. Mo redir ou, al get gouvernman, organize lazourne netwayaz, organize lazourne de sansibilizasion, al depoz bann sertin aplikasion permi pou sey amenn sanzman. Pa dir pa fer, twa. Zis akoz mo pa dir Navin mo lerwa. Zis akoz mo pa dir Pravin, Navin mo lerwa, ou pa pou donn mwa fasilite. Selman si mo ti dir Navin, tomem ki'nn donn mwa tou. Mersi boukou, Navin. La mo ti kapav kikfwa pran an konsiderasion. Zordi, zis akoz mo pa dir Navin ki to pa mo, to mo lerwa. Hein? To vinn fer mwa, kouma dir, ou la mwa ki, kouma dir, vakabon. To trouv mwa akoz mo zoure, to pa pe konpran mem kifer mo pe zoure. To pa ankor konpran kifer mo pe zoure. La sa pa fer to anvi zoure la. E pourtan mo pa pou zoure la. Personn pa pou partaz video la, la. Mo pe dir zot. La mo pe zoure la. Personn pa pou partaz sa video la. Nek met so bann zafer ar li ou. Ou pou kole la. Ale, aster la nou kontigne mem. Ou pou gagn sok, mo pe dir ou la, atansion la. Isi sa ankor, gete. Get enn kou, se enn landrwa touristik sa. Mo pe dir ou la, get enn kou dan kondision Moris ete la, la, zordi, dan nou leta despri. Mo pe dir ou, e pourtan sa mem minis ki okip sa bann zafer la, li'nn gagn sipa grann, sipa ki grann, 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 sipa ki grann li'nn gagn. Korek. Aster la mo pou montre zot la, gete. Sa bous. Sa baz la, mo kapav dir zot, mo'nn grandi la, mwa. Mo'nn grandi la. Sa ti ena enn tol la. Lao la, ti ena enn tol, vinn la enn zoli balkon. Mo granmer ti pe travay dan sa lakaz la. Mo rapel, mo ti pe pran mo letan, galoup lor sa tol la lontan. Boug la pa ti propriyeter, pa ti la. Li galoupe, sote, foup, dan dilo la. La ti pe lapes kouze, ti pe tou la. Ti ena apepre 2 met dilo la, la. Laba dan sa kwin la, kot sa bann zanfan la pe zwe lor sa disab la, la. La mo'nn brile, kouma dir la. Si, parski ena dilo, sa bout la, la, sa bout dilo kot sa bann zanfan pe naze la, inn sov mo lavi la. Si mo, kan mo'nn gagn mark brile, sa mark la, la. Sa mark la, la. Sa mark ki mo ena la, isi la, la. Mo'nn gagn sa laba dan sa kwin la, mwa. La, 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 to. Nou pou fer enn balad la. Get enn kou, ou mem. Ou pou gagn sok, mo pe dir ou, hein. Pa dir ki ou pa pou konpran, ou konpran dan ki sitiasion lavi nou pe viv dan Moris la, ou. Pe konpran la, mo pou fer ou konpran kiksoz la. Mo pou montre ou nou leta kondision nou pei la, leta kondision nou pei. Ou pe konpran sa la? Ou pe trouv sa la? Pe konpran ki la, hein? Ou pe konpran ki la? To pe konpran ki la, pa bizin fer fim ar zot, pa pou explik zot ki ete sa, ki pa pe ete, ki pa ete la, get la mem la, mo pe montre zot la. Korek la. Ena zanfan vinn bor lamer la, la, la. Ena zanfan vinn bor lamer la, la, la. Be ki lexanp ou pe donn ou piti la? Mo pou montre ou la, ou pa kas ou latet, nou pou mont leskalie tou la, ou pou gagn sok ou mem la. Samem ki apel Lil Moris. Korek? Samem ki apel Lil Moris la, nou pou al fer enn interview tou la, tann ou ton. Ou trouve la, tchombo. Montre ou la. Lil Moris. Ou konpran la? Kone ki li a ou? Kone ki li a ou? Kone ki li a? Kone ki pe fer la, la? Konpran? Lil Moris. Koz, gramatin mo konn zot figir, gramatin zot kav mwa dormi, mo pa pou filme zot. Parski mo pa pirali nanye mwa, se mwa ki ave to kor. Mo ni sa kase mwa, gogot. Mo ni sa kase! Bann gogot! Ena zanfan vinn la! Ki lexanp zot pe donn mo bann piti, bann gogot? Zot pena lakaz? Ti pa kapav fer sa dan zot fami, mo vinn la piknik ar mo zanfan pilon. Akoz mo granmer inn mor, mo pe revinn viv mo lanfans. Bann gogot! To pa kone ki mo ti pe fer isi? Be bann gogot, zot kontign fer sa liki mama la isi, bann gogot. Ki lexanp zot pe donn sa bann piti la, bann pa li zot mama? Ki lexanp, gogot? Ki lexanp? Zot pena zanfan, zot bann pa li zot mama. Non, bann gogot, zot pena zanfan. Mwa, mo piti, bizin gagn sa move lexperyans la. Bann kakaliki. Non, zot pe fer pilon. Zot pe fer pilon. Tann li ki zot, mo pe montre zot Morisien. Mo vinn la pou mo granmer, mo redir zot. Par respe a mo granmer ki mo pe fer sa. Mo granmer inn travay dan sa lakaz la, li gogot. Me nou pe al laba mem la, gogot. Stasion pou al fer enn gogot interview zordi la. Tann misie, misie Morisien. Mo dir zot ki nou pou amenn zot dan larealite. Gaspiyaz, mo al laba, ou pou vinn fou. Gaspiyaz, mo al laba, ou pou vinn fou. Korek? Gaspiyaz. Me, seki pou pli komik pou ou la, get bien seki mo pou montre ou la. Get bien seki mo pou montre ou, seki pou pli komik ladan la. Get bien ou. Ou kone kisannla? Kone kisannla? Kone kisannla sa? Tann mo al koz ar zot tou la. Kone kisannla? Nou rant ladan, nou get enn kou, kone kisannla? Kone kisannla? Mo montre ou la. Nou mars ansam. Korek? Nou mars ansam. Mo montre ou. Korek? Nou mars ansam. Mo montre ou la, hein? Pa dir pa montre ou la. Police Station of Trou d'Eau Douce. Police Station of Trou d'Eau Douce. Korek? Kamera. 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 Savedir kamera la, li trouve tou dimoun ki desann anba laba la, li. Vremem, si, li trouve. Tou. Sa, ou al get, ou pran, ramas mwa, madam. Ramas mwa andeor la, ramas mwa. Ale, korek. Trouve, bann la pou lev ar ou tou. Ou ki vinn pa bon la. Ayo la. Ou trouve stasion la kote la? Ou trouve kouma stasion la ete la? Ale get enn kou ou mem. Apre ou pou vinn dir mwa, kan mo zoure, mwa ki napa bon. Ou apre ou pou vinn dir mwa, kan mo zoure, kan mwa mo zoure, mwa ki vinn sovaz. Apre ou pou vinn dir mwa, mwa ki sovaz, mwa ki napa bon, mwa ki lanbez, mwa ki move dimoun. Ala mo montre ou larealite mo pei. Ala mo montre ou kot nou pe viv, dan ki kondision lavi ou bann zanfan zordi pe viv. Get enn kou. E mo pou montre ou komie dimoun la, ki inn neglize. lor sa later Moris, get la. Landrwa le pli prize touristikman de Moris. Tou touris vinn la, tou! Dan Moris, mo redir ou, dan 100 touris, la, 90 vinn la ladan. Get enn kou, mem. Misie Shakeel Mohamed, mo demann ou enn gran servis. Par lamour pou mo pei, donn mwa lasans, donn mwa sa batiman la. Mo fer sa vinn enn lekol pou tou sa bann zanfan la aprann dan lamer. Misie Shakeel Mohamed, par zenou. Mo kapav demann ou azenou si ou anvi. Tir ou zafer met deor, mo pipo bwi pou sa bann zanfan la, mo ava met li dan mo labous pou ou, me pou sa bann zanfan la. Pou sa bann piti la kapav enn zour gagn enn lavenir. Pou sa bann zanfan ki beyad divan mwa la, zot pa bizin vinn trap sereng, ton. Sa ki nou pe koze. Tir sa bann zanfan la dan beze. Tir sa bann zanfan la dan dife. Sa ki nou pe koze, ton. Ou nou trouv mwa pa bon. Taler ou pou dir mwa, mwa ki amenn ladrog. Taler mwa ki inportater ladrog dan Trou d'Eau Douce. Mwa, parski mwa ki amenn ladrog dan Trou d'Eau Douce tou resaman, venant de la bouche de ma grand-mère. Ay, mo defin granmer ki mor, yer inn gagn 8 zour, so dey inn fini. Mo granmer, ar so labous, dir mwa, mo piti, to'nn vinn inportater ladrog. To'nn al Sidafrik, to'nn al aste, sipa ki mo zafer, pou to amenn pou tel dimoun vinn fer livrezon dan Trou d'Eau Douce. Sa mo granmer ki'nn dir mwa sa avan li mor. Ou pe konpran la? Parski mo pe fer seki mo pe fer la. Korek? Mo pe dir zot sa. Ou ena ankor boukou zistwar ki pou vini. Mo'nn poz enn tigit pou zot. Me mo pou amenn zot ankor dan bann lespas piblik. Mo ti dir ou ki mo pou amenn ou, mwa, dan bann landrwa piblik. Gete, pran depi so tot. Pran depi zis tou la. Lem. E pa dir ou ki bizin gagn per, mo reamenn ou pou bann seki fek rantre. Mo reamenn ou ankor. Korek, lamars. Nou sorti depi le dispanser, atann, atann. Atann, nou sorti depi bazar ansam, nou fer li kouma ou konpran kifer mwa raze mo zoure tou dan mo pei, mwa. Ou konpran? Ala ou konpran la. Ay la, sa, se la bel vi de tout le zone touristik de lil Moris, kot 90 touris lor 100 pou vinn la. La ou fer ou ledo vinn la, ou apel sa lakaz Ramor. Lakaz Ramor, lakaz abandone par lafami Ramor, ki mo anvi, mwa gagn sa enn zour pou mo fer enn lekol la, mo dir, ah, misie Shakeel Mohamed, o e for, donn mwa tou sa batiman ki la la, mwa va fer enn lekol gouvernman mem, baze lor lamer, lanvironnman, resiklaz, tou seki bizin fer. Donn mwa sa batiman la avek enn lekip, mwa va gete ki nou kapav fer isi. Mo dir ou, mo sov lavi tou sa piti la si ou anvi la. Wi, parski isi la, mo remontre ou la, hein? Mo montre ou lavi Morisien la. Ou ti dir, misie Premie Minis, nou bizin travay ansam. Premie Minis, si pou travay ansam, nou pa per ou. Mo ansam ar ou lor konba kont ladrog la, mwa, misie le Premie Minis. Mo pa kont ou lor la, mwa. Ou pe konpran la? Mo pa kont ou nanye lor la, mwa. Se mwa ki ave ou kont la, misie Premie Minis. Ena enn problem la, misie Premie Minis. Ena enn mari problem, misie le Premie Minis. Ou pe konpran la? Parski nou bann zanfan pena lavenir pou al rant dan ladrog. Fode ki akoz pena rol. Atann, mo montre ou aster la, la, misie Premie Minis, la, nou montre ou. Lakaz Kasnik la, la. Lakaz piknik, lakaz kasienn, lakaz fim ladrog, pran ladrog, lem. Korek? Me zis tou ladan. Korek? Bann sipozeman ki bizin kontrol sa problem ladrog la, zot zis la, zot. Ale, be dir mwa enn kou, ou mem. Parski nou pou ariv sa moman la, mo ti fer zot konpran sa, mwa, Morisien. Mo dir zot ki mo pou amenn dan sa staz la, mo pou amenn zot dan landrwa piblik. Kot nou ena problem, zordi 40 er, nou tou pe priye la. Ay la. Station of Trou d'Eau Douce. La station Trou d'Eau Douce la, lem sime la, dan kwin stasion Ladres, stasion Ladres lem. Kot pou donn randevou, stasion Trou d'Eau Douce. La ki ouver dan kwin stasion Trou d'Eau Douce, me biznes la deroul lem. Korek, tou la mem la. Tou. Mo swete ou konpran seki mo pe fer ou konpran. Mo napa zoure nanye, mwa. Mo pa'nn zoure dan sa video la. Mo swete ou pa per pou partaze sa kout la. Korek, mo montre ou larealite de nou pei. Sa, boukou dimoun pa pou kontan mwa, mo redir ou, mo koumans sa video la pou dir ou ki petet mo pou gagn lennmi ki mo fini gagne. Dan trou de dous, mo pe dir ou, bann la met mo latet a pri, an pansan ki mwem ki'nn vann sertin dimoun, ouswa pe vann lapis, si pa pe donn lapis, si pa pe done, kisannla ki pe vann sa dan trou de dous. Pa bizin fer sa, mwa, dotan. Tou dimoun kone kisannla ki ete isi dan trou de dous la. Pa mwa ki bizin al dir sa, misie la, mo'nn montre ou, misie la, la kote. Ar tousala la. Mwa ki pe bizin al dir tel dimoun, ti pa enn gogot ki dan lot kote dimond laba. Mo bizin al telefonn Tambi, pou al dir Tambi dan trou de dous sa koumsa, sa la la pe avoy sa koumsa, sa la la pe avoy sa koumsa. Ou pe fou, Tambi. E la. Ete enn kou mem dan trou de dous koumsa, misie Tambi. Ou pe fer mwa gagn lennmi dan trou de dous, misie Tambi. Misie Tambi dir mwa ki'nn donn dimoun, mwa ki'nn donn non tel dimoun. Misie Tambi. Wi, mwa, ena enn tigit dan trou de dous, misie Tambi, mwa, amenn ou, parski ou dan Belzik laba, ou, misie Tambi. Ou pa konn larealite, Moris. Pa bizin al kot tel, tel dimoun la, mo pe montre ou kot sa ete la. Enn kou mem. E la, mo piti la, la lor laplaz la, ou zanfan lor laplaz, ali, non? Ou zanfan lor laplaz, vinn zwe enn tigit, vinn mank datansion enn tigit la, ou zanfan la. E, mo'nn montre ou stasion la kote tou la, hein? Pa dir pa'nn montre ou la, hein? Wi? Pa dir pa'nn montre ou kot stasion la ete la. Wi? Pa dir pa'nn montre ou, ladies and gentlemen. Pa dir pa'nn montre. Korek? E mwa, mo pou dir ou, mwa, mo pa per personn. Mo'nn pare pou mor pou sa lafer la, mwa. Inn ariv enn ler pou sanz sa pei la, tir nou dan pese. Ladrog enn problem. Korek? Mersi boukou a Marie pou dir partou koumsa. Partou koumsa, nou amenn zot kot partou la, mo'nn pran enn poz parski mo granmer ti desede, mo'nn pran so dey de 8 zour. La nou pou reale dime, get mo video, mo pou amenn nou dan lot landrwa ankor. Parski dan boukou landrwa koumsa dan Moris la. Sa nana, sa nana enn kasiet sa. Sa, mo pe dir ou enn detay sa, konparativman a lezot landrwa. Mo konn landrwa, mo pe dir ou dan Moris, kan ou rantre, ou mem ou kapav dir ki ou panse, mo pa'nn fini fer sa letid la, mwa. Mo'nn pran depi Grand Baie ziska Souillac, tou ti kwin lamor mo kone. Korek? Tou! Pena enn ki mo pa kone. Zis bann misie la mem ki pa kone. Dernie ler, ki mo fer mwa krwar ki gard pa konn sa la. Gard pa kone dan kwin stasion la koumsa, dan kwin liem la koumsa la la. Apre ou vinn krwar mwa, ou vinn dir mwa ki pa anvi amenn enn sanzman dan sistem, frer. E, met enn serye ar zot lavi, bann frer. Korek? E ankor enn fwa, mwa, mo pe koz pou zanfan morisien, mwa. Mo pe koz pou tou sa piti la. Get anmemtan ki mo montre ou la, parski lerla ou kapav konpran ki mo pe rod fer konpran. Get zanfan ki la la. Ekout mwa bien, seki mo pou fer zot konpran la. Get zanfan ki pe galoupe la, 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 la. Get la, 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 ou mem ou lizie la. Get ki kantite zanfan la, la, la. Get ki kantite zanfan pe galoupe la, la, la. Gete ou mem. Me la, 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 bann zanfan la, pena paran, pena nanye ar zot la, parski zot res anbor lakot la mem la zot. Korek la? Kisannla ki dir ou sa piti la pa kapav nek sot sa ti miray la, rant dan kwin la? Hein? Vini tro zwe zwe ar sa enn servo, vinn zwe zwe ar bann sereng la, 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 li pik sa dan so ledwa. Hein? Li al bezwe enn espes sipa VIH, sipa li al gagn maladi. Kisannla ki pa dir ou ki sa piti la pa kapav vinn badine, eski li ti pou kone? Eski piti la, si li met enn ti pwintir, li gagn zis enn ti kout disan koule, li retourn so lakaz koumsi ni rien n'ete. Me sinpleman, kan li gagn enn gran, gran laz, li al realize ki li al gagn malad, ki li mem li pa kone kouma li gagne, be dan so lanfans, anfet, li pik zis so ledwa avek enn zegwi, san ki li realize. Dan sa leta la nou ete dan Moris, to. Ale, mo montre ou. Mo remontre ou pou ou kapav arete. Get zanfan ki la. Get la mem la. Ou pa filme twa, mwa, twa, ki pe gagn? Ou pa filme twa, mwa, ki pe gagn? Ou tap mwa la. Ou tap mwa la, vre? Tap twa, mwa, misie Gogo. Eh, ki sa? Ki sa? Pa filme twa. Larg mo lame, larg mo lame. Lega, bate ar droge, lega. Tro bo la. Nou pou lager la. Droge, vinn lager. Nou pou lager la, hein. Mo pe dir zot, nou pou lager la, hein. Droge, eh, kas.